amarembo yanyu aruguruye hano ku ihuriro ryanyu ukabaza web tv. Nkuko musanzwe umenyereye ku minsi ya gatandatu mu kiganiro twabaza muri kumwe nanje Irere uri nkuru. Uyu munsi rero tukaza kuganira hamwe ku kibazo c'ingingo yafashwe n'ubumwe bwa Afrika bwo kutahukana abasoda bashika ku gihumbi b'Abarundi basanzwe bari mu gikorwa cyo kugarukana amahoro mu gihugu ca Somaliya. Turaza kuraba by'ukuri nimba iyo ngingo ari ingingo yafashwe ku buringanire bw'abasirikare bose b'ibindi bihugu bari muri kijya gihugu ca Somaliya, no kuraba kandi hamwe n'ibindi bibazo. Nkuko musanzwe mubimenyereye rero muri kiganiro turi kumwe n'abatumire babiri, umushinga ntahe Veniste Muyabaga hamwe n'umushinga ntahe Isa ndi mu rwanko. Umushinga ntahe Veniste ndabahaye ikaze kandi ndabaramukije. Ego ndabaramukije Isa, ndabaramukije twatumiza bose. Ego mwakoze kudutumira. Ego murakoze neza. Isa namwe turabaramukije kandi turabahaye ikaze mu kiganiro. Ndabaramukije nongeye ndamutsa umushinga ntahe Veniste, nongera nkaramutsa n'abaza kutwumviriza kuri iki kiganiro c'uno munsi. Murakoze. Ego mwese kandi turabashimiye. Reka tukize ku kabazo ka mbere. Nibyo ingingo yarasohotse kandi ni ingingo yamye isaba kuva mu mwaka wahera yuko abasirikare bava mu mahanga bari muri Somaliya gufasha mu gikorwa cyo kugarukana amahoro ko boza baragabanywa igitigiri cyabo kugira ngo mu mwaka w'2021 abasirikare bose b'abanyamahanga bari muri Somaliya bazobe bavuye yo kugira ngo igisirikare hamwe n'igipolisi ca Somaliya bizoba ari byo bisigara bicungira umutekano w'igihugu cyabo. Iyo ngingo rero mu kwishira mu ngiro bafashe yuko abo basirikare bose igihumbi bategerezwa gutaha ko bo barabasoda b'igihugu cy'u Burundi. Mbega mwebwe umuhabajije ati iyo ngingo yo gufata yuko abasoda b'u Burundi gusa igihumbi ari bo botahukanwa, mubona ari ingingo yafashwe itunganiriza imigwi yose y'abasirikare b'ibindi bihugu bari mu gihugu ca Somaliya? Reka ntangurire kuri mwebwe umushinga ntahe Veniste Muyabaga. Ego murakoze tubaje kibazo. Ikibazo cerekeye abasoda b'i Somaliya ibihugu bishika kuri 4 bagiye gufasha kugarukana amahoro muri Somaliya, hanyuma bamazeyo igihe kitari gito, imyaka 10 hafi, aho Uburundi nabwo bamaze imyaka 10 inarenga. Hanyuma rero mutubaje ikibazo cerekeye mu ntumbero yo kugabanya abasirikare kugira bashika ahantu hose Somaliya izoba ifise atabasoda bakiriyo muri uwo mwaka wa 2021. Yego. Bakaca bafata rero ngo ubwa mbere hatangure haveyo abasoda igihumbi b'Abarundi. Jewe ndaza nta cakurya umuntu waho ntahovuga ko ingingo ku Burundi kuko ko bari basangiye ikivi no kuvayo bovayo nibaza bagize ico bita proportional ibiharuro biriya ibiharuro ufise bari abariye bakeneye igihumbi bacamenya nyine bakaswi bamwe bavuye muri igihugu kimwe ikindi ko ibihugu bine, hanyuma akabe wanashaka benshi bibagabaniza amahera ngo nibiki, ariko na cyane hamwe n'iby'umutekano n'ingene abasigaye basigaye baricungera n'ibiki n'ibindi byinshi birimo. Ariko rero mu ntumbero ntangiye kuza kubigarukako gusa ico nabonye kuvuga ngo bivuga yuko iyo ngingo nta nibaza hata mu bundi hava zo nziza gushikisa. Ego Isa mwe mubibona gute iyo ngingo yoba yarabatunganirije bose? Ego mu bisanzwe ingingo yafashwe nibaza ko ari ingingo nziza. Igituma avuga ko ari ingingo nziza ntitwovuga ngo ko itunganiriza bose, kuko n'igihe abasirikare b'u Burundi bagenda muri Somaliya nabo ibindi bihugu bose ntibagiriyeyo icarimwe.
igihugu ca mbere caramurungitse abambere bajayo abandi mu kindi gihugu bagenda ikindi gihe no mu kubavanayo rero nk'uko mu masezerano bahaye hagati y'Uburundi n'ishirahamwe rya Afurika ni ukuvuga ko byumvikana ko gushika mu 2021 ingabo zose ziri muri Somaliya nk'uko mayivuze ziteza ko adasubiye inyuma kuba bohera ku Barundi no munsi bakaba ariho bavuga ati igihumbi ca mbere kiveyo ni ukuvuga ko abazovayo mu yandi mezi ari imbere cyangwa mu yindi mwaka uri imbere bazoba ari igihugu runaka muri ico gihe nibaza ko abarundi batarenganijwe kuko no mu kujayo bagiyeyo bonyene bose ntibashikiyeyo umunsi umwe mu ndege imwe hanyuma rero igihe iyo ngingo yafatwa si ukuvuga ko ubumwe bwa Afurika bwahagaze bwonyene buragenda bwafata iyo ngingo Uburundi butahari inama iheruka kuba ujejwe wa diplomasi cyangwa les relations extérieures yari muri iyo nama ubwo rero yarakurikiranye ibyavugiweyo nibaza ko n'abatanze ivyiyumviro vyiwe niba atashoboye kubakonvenka kubumvisha yuko ingabo zo Uburundi bwobwe nk'amajana 2 ikindi amajana 2 cyangwa kimwe amajana 5 ikindi amajana 5 urumva yuko ico gihe mu Burundi bwananiwe kubishobora diplomasi cyangwa ikintu wa diplomasi mu camake rero nibaza ko nta karenganyo kahari kuko n'ibindi bihugu biriyo bizogumayo navyo bizotaha nk'uko Uburundi busa n'uko buri mu bihugu vya mbere byatangiye gushikana ingabo ku butaka bwa Somaliya kuba bo mu bambere bavana ingabo zabo nibaza ko atakarenganyo karimo murakoze ego reka tugaruka kuri ico kibazo nyene isa muhejeje gushikiriza muvuga yuko Uburundi butarenganijwe kandi mukavuga yuko nuserukira Uburundi canke relations extérieures yari mu nama yafata iyo ngingo ariko mu ikete userukira Uburundi muri Addis Abeba we yashikirije ikete yatanze yarasiguye neza yuko mu byo basanzwe bita CONOPS canke concept of operations ni kuvuga amategeko araba ukuntu abo basirikare bazogenda bavayo muri Somaliya ayo mategeko aravuga neza ukuntu bizogenda bikurikirana cyane cyane ibirindiro vya mbere na mbere bizotegerezwa gutahukanwa ibiri kure cyane ariko rero ibyo siko byakurikijwe none ntimwumva yuko batakurikije ibyo bonyene biyandikiye mu mategeko yabo mu bisanzwe niyaba mu masezerano byari bimeze uko ni kureba lobby zikinwa uno munsi igihugu cy'u Burundi ni igihugu muzi ko gifite ingorane kandi gifite abarundi benshi bafite ijunja n'ijambo bari nyuma y'igihugu kandi ico gihugu nyene cy'u Burundi kikaba gifitanye ibibazo n'ibindi bihugu bitandukanye byo mu isi muri ico gihe rero bivanye nuko igihugu cy'u Burundi gifite izo ngorane lobbying zirakinwa iyo zikinwe rero ni muri ubwo buryo usanga lobbying yaciyemwo hanyuma igihugu kigahura n'ibibazo nk'ibyo ni muri bimwe twavuga mu biganiro byahera yuko diplomasi y'Uburundi igwaye diplomasi y'Uburundi itagenda neza nimba bari mu nzira y'ukuri bakaba barenganijwe bategereza gukoresha amategeko kugira ngo pour faire valoir les droits kugira ngo ukuri kwabo kumvikane ariko rero ugiye kureba uko bagenda babisigura nuko babikora ndumva ko inama nkenguzamateka n'inama nshingamateka zakoranye kugira ngo zigire hamwe ico kibazo mugabo tugiye kureba igihe ingabo z'u Burundi zahaguruka zigenda muri Somaliya izo nama ziri zose ntizigeze zikorana cyerekana neza ko politiki y'igihugu cy'u Burundi nko twama tubivuga ari politiki usanga ifatiwe aho nyene ugasanga politiki abantu biyumviriye kugira ngo les conséquences ubwo rero ibyo bagenda bahura navyo na makonsekanse y'ivyo bo bagenda bakora ku munsi yo kwikura ku bihugu runaka cabure n'ivyo kwiteranya ku barundi bene gihugu niko niyo psychology ndabira ego muhejeje kuvuga ku bijanye na lobbying canke diplomasi itameze neza canke abasirukira Uburundi mu makungu basa nuko batavyifatamwe neza mu kugwanira inyungu z'u Burundi mbere hari n'umushinga amateka w'Uburundi umushinga ntahe Fabien Bancirya Nino nawe mu namashinga amateka ico kibazo yarakizanye avuga yuko leta y'u Burundi ari kwiye kuraba neza abo irungika mu makungu
kuko umengo abirungika mu makungu kuja kuyiserukira ntibakora igikorwa cabo neza, usanga batagwanira inyungu z'igihugu cy'u Burundi. Mbega mwebwe Veniste uko namwe niko mubibona? Neza yuko ubu tukatagutorera mu gihe bari bakeneye abagenda bigeze bavuga ko bakora nabi, kandi n'abanyagihugu bo muri Somaliya dufatiye duhereye ku muperezida wabo yama akunda kugendera igihugu cy'u Burundi, barashimira cyane ingabo z'u Burundi ziri muri Somaliya. Hanyuma muri ibyo bya diplomasi navyo ibyo byose ndakeka yuko ata leta yohabwa irumika umuntu mu gihugu bayiserukira hanaka atabishoboye. Hariho ibikurikiranwa mu gihe babonye ko bishoboye baramuhamagara akagaruka, ariko gushika isaha nta bavuga ngo uri hariya cyangwa hariya ntabishoboye. Ariko nk'uko Yesa bivuze, yavuze yuko uraze muri cya kiganiro twavuga cya mbere cya diplomasi haba harimo ama hostilité y'ibihugu, bakibaza bati twoca kuri iki twahava za mpari zaba mbere utuntu aho tuhaca. Naho yakivuze neza none nico nyene kuko urumva uko byari byasezerana ko bizogenda siko byagenze, uko byari byasezerana ko bazovayo abo basoza bavuye ko bagomba kuvayo. Niyo ntumva ko ari gushengana bati turabe nyina twobafatira Uburundi kuri iki kintu cyo gutahukana abasoda. Ariko rero hari ikintu bagomba guhumuriza Abarundi ku cibiro cy'uwanze, yuko turavuga kuri ibyo byo gutahukana abasoda, turiko tuvuga yuko igihugu kititeguye kwakira abasoda bacu kuko n'abacu, kandi nibaza ngaha barafise akazi bazokora n'ibindi bazozezwa. Ariko twanse je ndiko ndabivuga numva nanka ko karenganya mu gihe hariho ico bumvikanye ko ibintu bizogenda, hanyuma hakaca haduka ikindi ruhande kitumvikana, ariko numva ko akarenganya. None umva hari umuntu yahava avuga ngo ni byiza kandi batakoze ko bavyumvikanye ko. Bari mu inama iheruka kuba bizabeba bari bagicishemo bavuga yuko abazovayo bazoza muri ibyo bihugu uko ari bine, ariko ubona ko atari kuzagenza. Hama rero mvuze ko ntanguye ko nyene si ukuvuga ngo abo basoda nibaza mu Burundi ntibafite icyo bakora cyangwa ntibafite aho bashikira, bazoba iwabo. Ariko twanse njewe ndiko ndavuga nanka ako karenganye kuko karaboneka, akarenganye ko muri procedure ikintu mwacumvikanye ko, hanyuma ikintu hariho itegeko ribigenga umwumvikano niwo uteza gukurikizwa. Turetse kuvuga ngo urebe dufate ngo abandi bagende. Kandi ikindi naco kinini iyo banashaka ari naco gikomeye ni kuraba uravye ingene bitunganije abasigayeyo hari ubwo nta nkurikizi mbi zizoba, biratunganije neza ku buryo abasigaye bazovuga ko ari umutekano ntangere. Kuko dusubiye inyuma nko mu 2016 hariho umenga opposition z'Uburundi zatewe birabura ikizitabara kuko zari zitanze nabi bazishize hategereye izindi z'iwabo. Eske izo zisigaye n'umunsi zirapanze neza ku buryo zishobora kwivuna umwasi neza. Ibyo byose ni kuraba ko atari imitego iriko iraba ituma igira ingaruka mbi kuri abo basirikare bariyo. Ariko nayo ahandi magambo makeya, reka tuvuge amajambo abiri gusa. Bishitse bataha iwabo nta kibazo kirimo, ubwabo bazoba batashe ku karengane. Kuri mwebwe rero ikibazo kijanye n'imigenderanire y'u Burundi n'ibindi bihugu, haba ubumwe bw'i Burayi canke ibindi bihugu byo muri Afrika mu karere, kuri mwebwe ivyo nta kintu na kimwe byatumye ku bijanye n'iyo ngingo? Ibyo ni Isa yamaze kubivuga, namwe kagaho kabivuga. Ni ukuvuga yuko ijya mu migenderanire yameze nk'itosekaye hagati y'Uburaya n'igihugu cacu, niho hinyegeje iyo ngingo inyuma, kuko ntiyatiza ko influence ibyo yafashwe birahinduka. Ni ukuvuga bibaza yuko ati ko burya Burundi twabwirageje bukatunanira, reka turondere abazungu bameze ntabwo bishanya, aguma arondera ati
kwananiye ngaha ariko ndamuronderere ngaha mugabo nibaza ko Imana yahagaritse Uburundi niba hagaritse kandi nizo hangamisha kandi niyo migenderanire zose bigende neza kuko turakeneraniye buraya n'Uburundi tumekera kimishindi hashobora kuba haciyemo kutumvikana ubu ariko ivyo bigatunganyuka mugabo turiko turavuga kuri iyi ngingo biragaragara neza yuko hariho ingufu ziri inyuma ziko zigomba kubikoresha nk'uko bitari bitegerejwe ariho nyine tuguma dushimangira ko ariho arakarenganye kuko iyo katuba akarenganye bari gukurikiza icyo twovuga proportionalité de force nimba Uburundi bufiseyo 5,000 abandi bagafite 4,000 mu kurayo bagakurayo baravye izo force ngina zingana kugira na kimwe neze kuvuga n'abasigayeyo bamenye na gipanga bamenye ko bafite ingufu zikwiye zo kwigwanako kuko sihekeranya ko batana ibikoresho none wumva hasigaye basoda batagira ibikoresho badakwiye hanyuma kandi badashobora kuba bapangana neza ku mapozisiyo nk'uko twanavuze tuzigeze kuba basanga hariho nk'ipozisiyo itewe canke akarere gatewe kakabura nk'igatabara byose mvuga yuko byakweza kuja muri bya komandoma ya AMISOM bagagira bakagabanya kuri konteja imwe y'igihugu kugira abasigaye bisante en sécurité hanyuma kandi babone ko batarenganijwe ivyo binezeze byo kuvuga ngo imigenderanire y'ibihugu ibi canke biriya ivyo ntawe bikekeranye harimo amaboko ari inyuma ariko aravuga yibaza ko ari guhana Uburundi ariko hamwe novuga ko bahanye Uburundi kubera bagomba kuwutega mu mutego kuba abasuda basigaye ariko ntawe uguhana kumvikira abantu bawe kuko bazoba baje mu gihugu c'Uburundi ariko urumva kariganye ko kaguma kahari reka tuje kukabazo kagira kabiri Isa mbega mwebwe mwibaza yuko Uburundi boba bwarifashe neza mu kwanka gutahukana abasirikare 600 bari bagisigaye muri Somaliya imbere yuko mbanza kwishura kuri ico kibazo ngira manze ngaruke kibazo ca mbere mu amasegonda make ntaco kuvuga ko iyo havuze ko hari robin yakozwe hakavuga ko hari ibihugu de la sous-région de l'Afrique ibihugu byo muri Afrika caburi byo mu Buraya byo byagitse n'uruhara jewe siko ndabibona ahubwo mbona ko Uburundi bwabwo twobwita nta fatiro iryo zina bukwiye kwitwa wibuke ko uyu indongozi y'ujeje gisata c'amahoro n'umutekano cy'ubumwe bwa Afrika Somaliya yahamagaye kaburi yasabye ubonano Pierre Nkurunziza hanyuma arawumwemerera araza agera Bujumbura ageze Bujumbura yashaka kubonana nawe yamurungikiye abandi nibaza ko umushinga ntahe cyangwa iyo ndongozi niwe ajejwe icyo gisata cy'amahoro n'umutekano y'ubumwe bwa Afrika urumva rero abonye imyitwarire y'indongozi y'igihugu c'Uburundi barashobora no kuvuga bati izingabo ziri hino turashobora gusubiza inyuma bivanye n'uko igihugu naco tutavyifatamo neza ngarutse rero ku kibazo mubajije nimba Uburundi bwa bwararenganijwe sinzi ko nihenze ko ariko mwamwe mwakibajije keba babifashemo neza pito nibaza ko Uburundi bwavyifashemo neza kuko ugusubize abawe n'abawe nyene urabakira n'angane zihari kuca bakoranya inama nkenguzamateka n'inama nshingamateka bakaca bavuga ngo ko bimeze uko niba bashaka kudusubiza abasirikare 1000 dutegereza guca dukura n'ibindi 4,000 biriyo donc la totalité cyangwa abasoda bangana n'5 yose bakangireye uko bari byangije gutera akagere nta mabyiza bakagira n'ibibazo na Tanzania bakatera akagere bakagira akabazo gatoyi n'Uganda bagatera akagere bakagira akabazo gatoyi n'Ububiligi n'u Rwanda bagatera akagere ariko ntabaciriyemwo ntibibaza ko byoba ari byiza kugira ngo berekane akababaro bafise kuko ugiye kuraba hariyo n'umwaka mbere bari bamaze abasirikare bundi bamaze imyaka murantunga amezi ashika kuri 10 badahembwa kandi ishirahamwe ry'ubumwe
bw'Iburayi bwari bwavuze yuko butazosubira kurungika amafaranga yabo mu gihugu cy'u Burundi ahubwo buzohava buyarungikira abasirikare. Uburundi bwaciye buhaguruka buravuga nyine yuko bugiye gutahukana abasirikare babo bose. None ntibaciye batanga ayo mafaranga, none ntimubona yuko strategy canke umukino bakinye wafashije kugira ngo bashobore kuronka ibyo bari bakwiye kuronka? Yumvikana ko umukino wakinwe mu bihe byaheze basura ku kintu umunsi kongera batsinda. Sinibaza ko ariko bimeze. Niba aramuka utsinze bizoba ari byiza kuri bo, kandi bizoba ari byiza no kuri izo ngabo zizoba ziriyo zishoboye gutunga imiryango yabo ziri muri Somaliya. Mugabo byoramuka bigenze nabi naho uwo mukino, kuko Wisheregiye yaravuze ko Ngingo ari nk'abanduka. Ico yarakivuze ati hasigaye yuko badekoza muri Nations Unies kugira ngo la loi ibe appliquée, kuko ari Nations Unies gutanga amahera yo guhemba abantu. Hariho rezo zibiri zituma leta itera akagere. Rezo ya mbere ni rezo economique. Murazi yuko Uburundi budafite devise, budafite batagufasha nk'uko byari bisanzwe mu bizahera. Impamvu ijanye n'amafaranga. Rezo igira kabiri ni rezo ya diplomasi, kuba Uburundi butera akagera. Ugerageze kubitegura kuvuga ko Uburundi buronka miliyoni 3,500,000 by'amahero ku mezi atatu. Ayo mahera sayo bahemba abo basirikare bagiye nk'abakozi kugarukana umutekano muri Somaliya, bayaronka kuri occasion y'ibikoresho by'u Burundi byagiye muri Somaliya. Byumvikana ko Uburundi bwo nyene babushubije inyuma n'ibikoresho byabwo bya devise byari byinjira muri banki y'igihugu nizo bari cyeneye. Narija cyabure kuva aho bavuze batanga gutera akagere none munsi mwabonye ko ifaranga ry'Uburundi ryataka agaciro. Ifaranga rimwe ry'Uburundi rivunjwa 2,850, mu gihe mu minsi iyo ingingo itarafatwa byahora bivunjwa 2,500. Murumva ko rero n'ibyafika bakakora izo ngabo n'izo bikoresho ekonomi zo kononekara. Diplomatique naho ku kibazo cya diplomasi imigenderanire n'ibihugu, Uburundi bwahora bwitwaza yuko mu kiba bwagiriza ko umutekano udakwiye mu Burundi, bo bavuga bati niba umutekano udakwiye ko dufite ingabo muri Somaliya. Ni ukuvuga ko amahoro n'umutekano gushika naho tuja kurondera amahoro n'umutekano w'ibindi bihugu. Ubwo rero ingabo zimaze kugaruka mu Burundi, sinzi ko irwo ruririmbo ruzosubira kuvugwa kuko biba bigoye cyane rwose, abasoda ntibazoba bahari. Hanyuma rero mu ncamake ni uko ababirongeramwo inyungu cyane ari indongozi zirongoye igihugu cy'u Burundi, mu gihe umusirikare amahera yiwe yahembwa ahembwe na AMISOM yabadepoze kuri konti, hanyuma bakamuvunjira kuri BRD banki y'igihugu, bakamuvunjira kuri cyo atariyo. Hanyuma rero n'utundi gihe bagenda babakata ayo yose akinjira mu ifuko y'indongozi, ayo mahera ntazo bakibonetse. Les conséquences tubaza kuzivugana zoca ziba mu gihe ivyo bifuza zoba appliqué. Hariho conséquences ziri tubaza kuzivugana mu mwanya w'imbere. Ego umushinga ntahe Eveniste, mweho uko niko mubibona kubijanye nuko Uburundi bwifashe muri iyo ngingo mu kwanka gutahukana abasirikare 600 bari basigaye muri Somaliya? Ego nakoze nagomba ntango kuvuga kuri ibyo isavuze bibiri byuko ngo hariho ingozi zibiri bituma Uburundi bufata iyo ngingo cyangwa bufata iyo position. Ngo ni ikibazo economique n'ikibazo diplomatique. Ariko nagomba ntahure ko icyo kibazo economique kitarimo, kuko Uburundi mbere yuko ubushira abasoda muri Somaliya bwarabaho, kandi n'inyuma yuko bazaba bavuye bo tuzobandanya bubaho. Bisigura rero yuko icyo kibazo kitozira kuvugwa, kuko kandi n'abasirikare nivyo hari agarusho bagize mu kujayo, ariko n'abarinda batagiye barabaho kandi baraheba. Rero ikibazo kinini gihagaze ngaho gihagaze sur le respect des engagements, kubahiriza ibyo basezeranye. None ucusigurira gute ko hasezeranye ko bigenda gutya hakaca haza undi avuga ati bihinduke n'ibikuguko? Ucusigurira gute iyo nsiguriro bimeze iyo wivuye hehe
quel est le fondement légal y'iyo ngingo bifashwe kandi ico bumvikanye ko atacyo gikozwe mu bisanzwe rero nico kitakika kwa nashaka ko ya diplomate ico cha diplomate ndacumva mugaco ndahakanye nta economy diplomate naho Burundi buterwa gukoresha des fonds pas diplomatiques rukekana savarere au niveau de la diplomatie ibyo barungiseyo ngo no musi ntaco barungiha nkuko umengo ni bagira icyo barungise ntibagira ikibashigikiye ntibagira ikibatwara ni ko kubahiriza rero novuga ko ibihazo uko yavuze ko ari ingingo zibiri diplomasi na ekonomi ahubwo rero novuga ko diplomasi na sécurité novuga stratégique y'abariyo abariyo est-ce oni cyane oyo yarize kuri ngene abasigaye bikingira ngene bakora akazi bakwije ibyangombwa hanyuma kubera iki itagomba gukura mu bihugu bindi urumva hariho ibibazo bibiri gusa ni ikibazo cya diplomasi na sécurité na sécurité stratégique alors je nibaza yuko tutiyo tuvuga byinshi ivyo vy'amahera ingingo yose yaba kubaka ikinaka yaba guca ibarabara hanaka yaba gutwara umusoda hanaka irafise des retombées positives ou négatives ku kintu icyo cyose ariko rero nitwasha tuja hejuru ngo tuvuge yuko Uburundi bubayeho kubera aho abasudani muri Somaliya muri dola imbere yaho bwarabaho kandi nyuma yaho buzobaho rero gusa ni ikibazo ikibazo fondamentale cy'uko cya respect des engagements ibyemejwe ibyumvikanywe ko bikurikizwe ku neza ya bose murakoze murakoze namwe tugarutse nyine kuri ico kibazo kijanye n'iby'ubutunzi canke iby'amafaranga mwe murashikiriza Veniste mwe mushikiriza yuko abasirikare b'u Burundi canke ukuntu Burundi bwabyifashemwo ntibigaragaza na gatoya ko hariho ikibazo c'amafaranga canke bo bakeneye amafaranga ariko hariho abashakashatsi bamwe bakoze bize kubijanye n'abasirikare bose b'ibihugu bari muri bihugu byo hanze bari muri Somaliya gufasha amahoro bo bakavuga yuko uravye ku bindi ibihugu byose biri muri Somaliya n'abasirikare babo biraboneka yuko Uburundi aribwo bujayo cyane cyane kubera amafaranga baratanze mbere n'uburorero ubw'ibihugu bya igihugu ca Kenya n'igihugu ca Ethiopia bavuga yuko hariho abasirikare ba Ethiopia n'abasirikare ba Kenya bagiye muri ivyo bihugu hariho bagiraniye amasezerano na leta ya Somaliya ariko atagahembo bahabwa n'ubumwe bwa ishyirahamwe mpuzamakungu oni canke ishyirahamwe ry'Iburayi ariko bonyine abasirikare bagafashwa n'ibihugu byabo urumva bagaca bavuga yuko bo bagiyeyo bakoresheje uburyo bwabo ariko abarundi bo bajayo kugira ngo bakoreshe uburyo buje buva hanze ntimubona ko ivyo byoba bisa n'ibishigikiye ivyo Isa yashikirije mutarafata ijambo ibyo bihugu bibiri twavuze Kenya na Ethiopia baragize ya masezerano hagati y'ibihugu les contrats bilatéraux Uburundi nkuko namwe mwabivuze umukuru w'igihugu ca Somaliya aheruka kuza mu Burundi wewe ntiyari kugira ayo masezerano n'u Burundi nawe nyene hanyuma Uburundi nabwo bukarungika y'abasirikare muri ayo masezerano yabo ko ari ibihugu bibiri ntibarinde kujayo barindiriye ko haboneka uburyo buvuye mu bihugu bindi byo hanze ego murakoze hariho ikibazo ntagomba gushika ariko ikadagiskeho como kivuze muri ma misiyo yose ku isi nibaza ko atari ubundi bwonyene abasada babwo bahembwa na Nations Unies ibihugu byinshi cyane natwe tuvuga ko abantu baje guca amahera cyangwa bagenda gushika kugarukana amahoro ni ukuvuga ni ONU haba hariyo iyo besoin pressant yuko hakenewe kugarukana amahoro cyangwa akataraba ingabo zikwiye kandi bishoboye atwari byo batumako karazigenda aha muri Congo bariyo muri Haiti bariyo muri Côte d'Ivoire baragiyeyo hehe
no muri Darfur nahe ni kuvuga hariho deregle amatiere de sécurité internationale bakoresha bakeneye kuretablisha amahoro hanyuma izo ngingo zigakurikizwa ariko ku bihugu bya Ethiopia na Kenya icyo ntitwagiraho cyane kuko ibihugu novuga banashaka bihana urubibe na Somaliya yego cyane hanyuma ibyo barafise unashaka ico cyuko baronka amahera cyangwa bataronka amahera cyangwa basinye amasezerano ntabyo nzi ariko nagomba kubarire icyo niyumvira kuri ivyo nuko ugiye kuraba n'igihe iyo Nations Unies twari bavuge ko ikeneye abasodaje muri Somaliya kubera bakeneye gucungira umutekano wabo kuko bajya bariko baronona muri Somaliya bajabuka muri ibyo bihugu ni ukuvuga ibyo ni muri politike sekirite y'igihugu kimwe kimwe igenda gukingira umwasi hakurya y'igihugu ibyo rero twafata twifatanya n'ibi by'Uburundi kuko muri uravye Somaliya na Kenya ukaraba Ethiopia na Somaliya gafise ibyo basangiye muri kumbiwe n'ibiki hanyuma rero ni masikateji bakoresha bisigura meme naho iyo 20 umwaka wa 2022 uzoshika bivuga ko hari abasoda bazogumya canke bazosubirayo kuko uravye meme n'imbere yaho Ethiopia yarigeze gufata igice kinini cya Somaliya iriko igomba gukingira Ethiopia igomba kwikingira ubweke gikingira ubanze kwigizayo abari muri Somaliya ivyo rero twifatanya gatoya kuko n'amaintere y'ibihugu bakingira amaintere stratégique ama exploitation sécurité y'abanyagihugu ibiki kuko umwasi avuye muri Somaliya atanangira mu gihugu wabo ivyo rero ni ku mutekano w'igihugu cyacu cyose ariko Uburundi bwagiye muri Somaliya guhokana amahoro n'ibisabwe na ONU kurya ibihugu byose bigeze mu bihugu bitwoja no kuvuga ko bagiye guca amahera ico kibaje n'igitutsi eko isa mweho hari icyo mufise mwongerako icyo mfise nongerako ni ikibazo umushinga nawe Venise yakomeje agaruka ko kijanye n'umutekano w'abasirikare wabwiye muri Somaliya akavuga ati nimba izo byo babikozwe boba barize ku mutekano w'abasoda b'abarundi bose mu Burundi muri Somaliya mwumve ko ari ibihumbi 4 bizoba bisigaye muri Somaliya hanyuma muri iyi havuye icana mu ngizwi n'umwe babujwanya batotaliza igitigi cy'amajana 4 bageze Bujumbura hanyuma mu birindiro arimo basiga babisubije abasoda ba Somaliya ubwo rero nibaza ko perezida wa Somaliya yaraje Burundi yaravuye na perezida y'u Burundi amahoro n'umutekano w'abasoda b'abarundi bari muri Somaliya ushobora gusambuka cyo kononekara nuko ngo abasoda igihumbi bavuye n'ingabo n'abasoda nicyo bajejwe gucungera amahoro n'umutekano n'ibyo leta yavuze nibaza ko ico kintu ari cyo gishira imbere hanyuma oni bororarigaritse mu buryo bwa ko biri mu kuri bira respecta la loi ubumvikane bwabaye hagati y'ivyo bihugu icyo womenya nuko ya désaccord bilatéral zabaye hariho gusimbana hagati y'u Burundi na Somaliya hanyuma bashizeho mekanisme d'evaluation izo mekanisme bavyumvise zishobora kumara bazoza barahura mu kwezi kugira bevariwe ibyakozwe ibikenewe uko basoda yitwara hanyuma baza kubivana ku kwezi babishiraho ku mezi 3 ubu rero muri uko guhura niho baganira bakavuga bati okay turabona ko amahoro n'umutekano ariko ragaruka reka tugabanye ingabo ivyo barabiganira muri ayo mezi 3 bahura bamaze guhura inshuro 3 iyi nshuro igira 3 ariyo yabereye muri Ethiopia hariho uwarajejwe na diplomasi y'Uburundi rero byagiye biganirwa ko n'ibyo bice bagiye bashiraho bihura muri izo cumi batatu kuvuga ko itegeko ritanespecte aho twatweshe cyane rwose kuko ikibazo kizwe ko ubuganyuma ni ikibazo cyagiye cibwa ko mu bihe biheze ahubwo kubera ya question d'intérêt nimwe navuga nyene ibi bibiri byo kuba ingabo z'Uburundi arizo bogera ko bakamira ko barashaka kuvuga bati ingabo zigumeyo kuko
atayindi isaganirizo kuvuga ngo Burundi bwari bubayeho ngo ingabo zitarajayo amenye yuko a partir de 2015 Uburundi babukupiye aide nyinshi cyane gose uno munsi iyi parti ya 3.5 millions d'euros zinja kubeza tatu pour la location y'ibikoresho iramutse itabo ibuze namwe muzobere ko bizogenda kandi effet de face muzibona ifaranga ry'Uburundi imwe ryamaze gutakaza agaciro ubwo rero niwo bihangira yuko ngo ata consequences zihari kuko ava yuko bajayo abasaba Burundi igihugu cyari naho cyarizu n'umutekano kandi cyari gifite inkunga ihabwa n'amakungu rero reka tubirabe mugabo icyo la loi respecte kuko abarundi izo nama bari bazigire ahubwo uwagiye mu nama ya nyuma yiheruka muri Ethiopia nako yasobanukiwe terme ayetayitirize muri iyo nama cabure yari yagiye gege mu mutwe yiboshe nkuko byama ngo bafite amahoro ngo igihugu cy'independant ngo igihugu kiri souverain ugasanga arivyo bagenda batwara imbere mu gihe cyose ori yo kujuba ku majambo ariko aravugwa no kuri sije d'jour jewe ndiko niyumvira itwavuga yuko babarenganije hariho ibyemezira kubaburanya kugira ngo baronke indamike bariho ubwo rero yacafata iyo nzira yo kubitwarira muri Union Africaine kugira ngo bavuga ati muraturenganije cabure muri ONU kubera ko tumaze pas respecter le contrat signé niko jewe ndabibona ego reka tubandanye ku kandi kabazo nimba Veniste atakindi afise yongerako ndakabazo ko kumenya abo basirikare amajana 6 basigaye muri Somaliya gushika wataratahuka mbega ubu habaye ikibazo uco bashikira ariko ntabyo tubipfuriza mbega vyobazwa nde reka ntangure kuri mwebwe nyene isa mwisanzwe nibaza ko abazobazwa abo basoda hari ikibashira izobazwa isa agatelefone kanyume ngo ntituriko turabumva neza birashoboka imvura ikirere cyiza urumva hari ikibashira niyumvira ko sinzi neza itari kibabaye kuvayo mugabo niyaba itari cyo kuvayo itararengana nibaza ko bakiri mu minwe ya Amisom hanyuma niyaba itari naho yararenganye kuko mu byo bumvikanye n'u Burundi hageze yaho ingabo ziba zikeneye muri mission no kuvuga ko mission ariyo Amisom iri mandate na Union Africaine hanyuma ipenye na Nations Unies bazodisponibiliza tous les moyens nécessaires uburyo bwose bukenewe kugira ngo izo ngabo zisubire mu gihugu bwavuye byumvikana rero kubera aribo bafashe ingingo yo gusubiza inyuma igitego cy'abagihumbi no kuvuga bateza guhigara moye n'umutekano wabo bagasubira mu Burundi n'abazogira ingorane biranditswe noir sur blanc ukungene bazoba indaminiza aho rero ntiwogira ikibazo abo bari mu minwe ya Amisom niyo itiza kubasubiza inyuma kuko biri na kontra basinyaniye n'u Burundi ego Veniste ikibazo ni kimwe nyene Deni yuko abo basoda basigaye kwica igihumbi bangana mu 6 gushika no mu cyari muri Amisom hanyuma nibaza yuko icyo kibazo yose cyane ifashe ibitore yisho kuri radio nyene ariko nibadakore rivuga diplomatique ziri anko kugira gifata inzira nziza kuko nibutse mu perezida wa Somaliya herukino na perezida w'Uburundi baravuze basaba yuko hoba inama yihuta y'abakuru b'ibihugu bajya barungitseyo abasoda muri Somaliya hanyuma na Union Africaine marabonye ko ambasaderi w'Uburundi muri Ethiopia yanditse akandikira Union Africaine niba yuko icyo kibazo kigasorerwa inyishu niba kandi twabiha umwanya hanyuma tuzogira komantere mu maturavye inyishu ibonetse ariko gushika nibaza ko ari bakiri inyuma ya Amisom kandi bariko barakora akazi batumwe na Amisom
eko reka dusubire ku kibazo twaganiye ko umwanya utari muto, ikibazo kijanye n'amafaranga. Abantu benshi baravuga yuko abasirikare bo mu bihugu vya Afrika baja gufasha amahoro mu bindi bihugu vya Afrika baba bajanyweyo n'uburyo bw'amafaranga. Umuntu agiye kuraba ku bijanye n'abo basirikare b'ibihugu vya Afrika bagiye gufasha ku bijanye n'amahoro muri Somaliya mu mwaka w'ibihumbi 2016, ubumwe bw'Iburayi bwarabagabanije amafaranga bwahora bubahemba kuko nibwo bufise igice kininiya cyane gifasha abo basirikare. Ubwo bumwe bwa Afrika rero bukavuga yuko abanyafrika nabo nyene ubwabo bari bakwiye gutangura gukoresha uburyo bwabo nyine kugira ngo baze barafashanya. Hanyuma mu gihe bafata iyo ngingo mu 2016 yo kugabanya uyo mushahara w'abasoda, nk'ibihugu byose bitanu biri mu gufasha amahoro muri Somaliya byarakomye induru bivuga yuko byose bigiye kuvayo. Mbega mwe nimubona yuko mwibaze yuko Afrika yonyine ubwayo ishobora kugerageza kurondera uburyo bwo kugira ngo izirafasha ibindi bihugu bitarinze kurindira imfashanyo ziva mu mahanga? Veniste, ijambo ni rwanyu. Ego rero icyo kibazo mu gihagaze ku ngabo zija gugakana amahoro mu bindi bihugu, rero tutumvi ubwigenge mu by'ubutunzi kuri Afrika bahagaze mu madome mu mpande nyinshi. Ikibazo rero gikeneye ivyigwa canke gikeneye ingufu zikomeye, kuko nk'uko bivuze kubona intervention nayo yose ari financé par l'Union européenne, ikigomba no kugira amategeko itanga. Yego cyane. C'est malheureux. Mugabo rero ngewe yuko muri politike imaze igihe bidevelope muri Union africaine, yaba yoteye imbere igakomera, ni yuko Union africaine ifata mu minwe ibibazo byose by'ubutunzi byayo, ikaba ari ibyifinansiriza. Byoba byiza kurusha kuko nakarira bakimugani akimana kazi buri hisi. Hanyuma kandi nako nico nakubariye, baraguhaye amahera bakaca bagomba kukoriyana yo guteka ivyo ukora. Urumva ico kibazo vraiment nibaza ko tutokivuga muri zerekeye métier de la paix gusa, ni kibazo wanashaka kiri mu nzego nyinshi, mu mice myinshi, haba mu matora, haba mu magara y'abantu, haba mu kwigisha abana. Ni ukuvuga tw'umubyeyi yatuma degré d'indépendance igabanuka mu mice z'izisiziyo. Ico rero ni kibazo no kwishura ntishuye ku gace ka métier de la paix. Ubona akabazo ni ikibazo no kwishura mvuze muri rusange ku bintu byerekeye ubutunzi muri Afrika. Ni ikibazo nkuramutima abayobozi ba Afrika bakwiye gukora bagafatira ko, hanyuma kugira banashaka bamwe ibihugu bimwe byatangura kuko biragira ingufu bigashyira ingufu hamwe, uravye ibya EAC, uravye CEDEAO, uravye ni ukuvuga ubwo iyo migwi yo au niveau de l'Afrique igiye hamwe ikaca yiga ingene ekonomi z'ivyo bihugu bitunganwa ku buryo batosora kuzera inze. Ivyo biba byiza kuri madomene yose, turetse ico kimwe cyo kuvuga ngo métier de la paix ku madomene yose, kandi vyotuma independance y'ibihugu byo muri Afrika ibayo ahandi ubwigenge bwa Afrika irajegajega. Navuga ko irafite agahaze kuko navuga ngo uri independent hanyuma ukaza gusaba kugira ukora iki, ngo independence yidiniwe. Ibyo rero mu majambo makeya ni ukuvuga intambwe abayobozi ba Afrika bategerezwa gutera kugira biyafashise de cette emprise navuga internationale canke occidentale. Murakoze. Ego Isa, namwe ikibazo nico nyene. Mbere hariho numwe mu bategetsi b'Abarundi atashoboreye kwivuga izina, yashikirije
ikiganiro kuri AFP nawe nyine avuga yuko ingingo mbere yafashwe yo kurungika abasoda mu Burundi Abarundi ibakura muri Somaliya ngo yoba yatumwe nuko hariho bijya bihano ubumwe bw'Iburayi bwafatiye Uburundi kandi ubwo bumwe bw'Iburayi nibwo butanga amafaranga ku basirikare bugaca mbere busa nuko butegeka ubumwe bwa Afrika kugira ngo bwemere yuko abasirikare b'Abarundi baba ari bo batahukana. Ibyo tukabibona yuko bisa nuko bitumbereye kubona ibihugu vya Afrika ubwabyo bidashobora kuba bifise uburyo bwo kugira ngo bije gufasha amahoro mu bindi bihugu nyine byo muri Afrika. Weho ubivuga kwiki guys? Mfatiye ku byo umushikirantare Ministre avuze ni ukuri kugaragara nta kintu bivuga ko byose yabivuze. Afrika ahigeze irakeneye kuba un continent independant. Hari ibihugu bikishira bakizana ntihakuzera inze nk'uko yabivuze, kuko iyo umuntu afashwa yitega ko banamuha amategeko, ariko umuntu iyo yifasha aba afite ijambo. Izo turonka ijambo rero igifashwa. Hanyuma ivyo uwo mutegetsi nawe yavuze navyo n'ibintu bizima byumvikana cyane rwose. Mu gihe niyo Européenne yoba yarafatiye ibihano Uburundi ikaca employer turikoresha abasirikare b'Uburundi ikaca amahera yatanga kwa soda Burundi akagaruka i Burundi gukora oppression ku banyagihugu, donc ils sont en contradiction avec les décisions prises nabo nyene. Novuga yuko ivyo baba barafatiye Burundi biba biri sinzi ko bivuga mu Kirundi niwe murazogerageza kwisigura neza kundusha, ariko ntarinze kuranga kuri ico mu biganiro biheruka nari nabivuze yuko birababaje cyane rwose kubona continent itunze naturellement, tabler les pays les plus riches du monde au niveau du sol ari les pays les plus pauvres du monde. Donc ibihugu bavuga ko bitunze cyane rwose mu butaka bwabyo kurusha ibindi bihugu bikaba ari ibyo bihugu bikenye muri ekonomi. Natanze akarero kuri le siège de l'Union africaine yubatswe n'Abashinwa gratuitement. Mwarabuye ibyashitse mu minsi yaheze yuko bari espionné kubera ko les dispositifs bagiye badushyiramo. Hanyuma ikigira kabiri, le budget du fonctionnement de l'Union africaine est financé par l'Union européenne plus la Turquie gushika kuri 63%. Urumva ko l'Afrique yo ishamo 27% kandi isaje y'ubuzima bw'abanyafrika. Bisobanutse ibihugu 52 kuba bitoshobora kwegeranya amahera yotuma byo bishobora kubaho kujana n'amahoro n'umutekano wononekara muri Afrika, n'abana ba Afrika bapfa, n'umutekano wa Afrika wononekara. Sundi muntu yategeza kuza gucungera umutekano nk'abanyafrika, tutageza kwicungera umutekano wacu. Turasaba rero birasabwa ko indongozi za Afrika zo kwicara ikagira panafricanisme, bakumva ikibazo kumwe, bagashira uburyo hamwe, hanyuma mu madomene yose nk'uko umushingantahe yabivuze, haba muri santé, muri education, muri ekonomi, muri sécurité, muri agriculture n'ibindi byose, kugira ngo Afrika nayo ironke icubahiro. Reba ubuhugu buto atatu buvuze muri Asie, umwirabura agenda bakamwica, bakamuturira, bakamusuzugura, Afrika ntihagire ikivuga. Rero nibaza imyaka 60 igice cy'injana kirenga Afrika ivuga ngo yose independence mutari kaguma isuzuguritse yateye kigongwe. Nibaza ko abagenda bavuga ko Afrika nayo kuba yo kwikwita gashi ibihenda. Ego dusigaranye gusa iminota itarenga 5, reka tuje ku kabazo ka nyuma. Nakabazo kerekeye Abarundi. Turazi yuko Abarundi bose batumva ibintu ukumwe, kuko n'Imana yaraturemye ntiyaduhaye kwiyumvira kumwe. Hariho Abarundi, umugumu w'Abarundi unezerwa iyo wumvise yuko abasirikare b'u Burundi bagiye gutahukana, hakaba uwundi mugwi nawo utanezerwa nuko abasirikare bagiye gutahukana. Mugiye murafata nk'umunota umwe mwebwe iyo migwi ibiri muyumvira kwiki
mbega impanuro mwubaha niyihe? Reka ntangurire kuri Veniste Muyabaga, umuntu umwe kuri ico kibazo. Ego neze kuri iki kibazo cyerekeye Itahukana kw'Abasirikare bari hanze, hariho imigwi ibiri, hariho bamwe baryoherwa bumva babyumvise, hakaba n'abandi bavuga ati n'agahombo canke ni kurenganwa ku gihugu. Ati none mubyumvira ko iki kuri iyo migwi ibiri. Rero nibaza ko numva ibijanye twavuganye namaze kwerekana yuko kugenda hanze, kugenda amahera cyangwa gute ni iteka ku gihugu. Ni iteka ku gihugu kuko ni intererano igihugu kiba gitanze ku kindi gihugu kiba gisanzwe kiri mu ngorane. Igenda y'abarundi rero bakena rindi umuntu ari mu ngorane yaronka abamasi bamufasha. Rero umunsi kumva ko abasoda bari hanze bagiye gutaha mu Burundi, kuri batashe bikiri mategeko, batashe uwo bagiye gufasha atunganirijwe byateka nyine kuko uwaheze kwa kompleta gukora ibikorwa agiye gukora. Ubwabo icyo abo bandi bavuga ati baryoherwa nuko bahaze baba babona yuko imisanzu hafashe ingingo bibatuma hataragera cyangwa amategeko adakurikijwe, bakavuga ati awa bafite ngo ni leta y'Uburundi cyangwa ngo ni abarundi bameshejwe, ariko ntibadafara kwihenda. Rero mu magambo make mvuga nti umunsi umusoda atahutse yakoze akazi kiwe neza kandi yahejeje ibyo gukora iteka mu gihugu, kuko arashikira akaduza abandi mabanga, ariko kandi afise esprit cyangwa afise yumva neza ko icyo yagiye gukora gikozwe uko yateza gukora, bityo iriya konfi nabo mu gihe iyo mission ibaye interrompue, mu gihe idakurikijwe neza, idakoze neza, niho novuga nti abo babinezererwa nibaza ko babihenda kuko ibitekerezo by'igihugu na gatoya murakoze. Eko isa namwe mu munota umwe mwebwe mubibona gute impanuro mubaha niyihe? Insiguro mpa iyo migwi ibiri insiguro yoroshe nuko bose bafitemo intere, ni ukuvuga uburyo ababaye aho mvuze ahora aronka muri iyo misiyo kubera amahera yabironkamo, inyungu yabironkamo, hanyuma ku mugwi nawe unezerewe nawe ufite n'inyungu kuri uyu mwanya utari ufite muri cya gihe ujya wongera karazironka inyungu. Rero uwo mugwi unezerewe ubu ni ukuvuga uti iyo Uburundi bukomeje buronka amahera, niyo bukoresha amahera nyine kugira butwangaze, kugira bugire n'abo Barundi. Ayo mahera yagabanuka akava mu gihugu, bazokwemera kwicara hamwe n'abarundi, abarundi basura inyuma. Kandi nanjye ndi muri uwo mugwi nyene. Kubera iki? Kubera ko Uburundi bwateza kugira imigwi ibiri, Uburundi bwateza kugira umugwi umwe n'inasyo. Uko rero leta ihari igafata abana b'igihugu ikabacamo kabiri, igice kimwe cyaje nyuma y'igihugu ikindi cyasura mu gihugu, nihaje na initiative yo kuvuga reka tugarure abo bantu. Urumva ko umaze kuba mu buhungiro, umaze kuba kure y'umuryango wawe, yoreka kunezerwa mu gihe wakwangajije nawe agiye guhura n'ibibazo nk'ibyo nawe yagushizemo. Hari igihe ibyo bibazo bimushikiye ashobora kumva ko ari byiza ko mwicara hamwe mugakonstituwa ination mukongera mukabana mu gihugu. Rero jewe ntarambire cyane rwose, niko ndabibona. Hanyuma mu kurangiza noba nk'uko bavuga ati niye conseil mutanga conseil novuga ko leta y'Uburundi irakwiye kurengera ubuntu bw'intara, kurengera imigambwe, kurengera amoko, bakaba indongozi z'igihugu, indongozi z'abarundi b'ubugizi c'umwami, bakaba hejuru y'ibyo byose bakarengera amadini. Hanyuma abana b'igihugu bakabagarura bahunze, bakavuga ngo nta bantu bahunze kuko turazi ko barugiye hirya no hino. Hanyuma ushaka kubera inyuma y'igihugu akabayo we aruka byihitiyeno, mugabo ntabeyo kubera adashaka kugaruka mu rucamiyano. Ubwo rero ni ino kazo yo kwikwita gasho bakavuga ati abantu bari mu gihugu n'ingabo zigarutse ntibizoboroha kuzikoresha cyaburi kuzivugira mu matwi kugira ngo nazo boyikote l'autorité y'Ubujumbura, kuko nkuko navuze za konsekansi zibiri, mugabo mu bigano bizokurikira kumbe tubivugana
bazobona ko bitazoba vyoroshe mu gihe izo ngabo zogaruka mu Burundi kuko murazi ikizoga c'u Burundi abaperezida abaje bava muri CNDD-FDD bafite amavantage menshi hanyuma baje bava muri bihari barafise uko babonwa hanyuma ntibafata co kintu ubwo rero bageze mu gihugu ntibazoba bespera gusubira mu mamisyo yo hanze sinzi ko bizokoroha mu gisoda tuzobireba ariko reka tubihe umwanya murakoze. Ego umushinga ntahe Isa turabashimiye ku kanya kanyu n'ukuntu mwitavye ubutumire bwacu. Ego murakoze kuba mwaduhamagaye kugira ngo tugire ishimishije bwana tuno tukaba kandi tubasavye mu gihe kizokurikira ko mufunge mukatwizera mukaduhamagara kugira ngo dusangire ijambo n'abarundi kumburesha gufasha kuri bamwe n'abariya murakoze kandi. Ego namwe mushinga ntahe Veniste turabashimiye ku kanya kanyu no kubona mwitavye ikiganiro cacu. Ego natwe turashimiye kubona mwadukeje ko tuzavuga ikiganiro ko turashimiye abayaze Isa ariko yagiye tumuzana abenegihugu abarundi bari mu Burundi n'abari hanze n'abasirikare bari muri Somaliya kuko nakoze kugira tugire ikiganiro kugira tumenye intumbero iri kuyakorwa tumenye n'ibyo kurikira murakoze turashimiye cyane. Ego turabashimiye kandi nshuti namwe bagenzi rero mukurikirana ikiganiro turabashimiye tukazosubira rero ku wundi munsi wa gatandatu mukaba mwari kumwe nanje Irere uri nkuru nkuko musanzwe mubimenyereye ku misi yose ya gatandatu naho ubutaha murakoze.